Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. Adult. Adulte. Adulte. Airplane. Avion. Avion. Arm. Bras. Bras. Baby. Bébé. Bébé. Back. Dos. Dos. Bathroom. Toilette. Toilette. Bed. Lit. Lit. Bedroom. Chambre. Chambre. Beef. Bœuf. Bœuf. Beer. Bière. Bière. Bicycle. Vélo. Vélo. Boat. Bateau. Bateau. Body. Corps. Corps. Book. Livre. Livre. Boy. Garçon. Garçon. Boyfriend. Petit ami. Petit ami. Bread. Pain. Pain. Bus. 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 Calendar. Calendrier. Calendrier. Car. Voiture. Voiture. Cell phone. Téléphone portable. Téléphone portable. Chest. Poitrine. Poitrine. Chicken. Poulet. Poulet. Child. Enfant. Enfant. Clock. Pendule. Pendule. Clothing. Vêtements. Vêtements. Cloud. Nuage. Nuage. Coffee. Café. Café. Computer. Ordinateur. Ordinateur. Cook. Cuisinier. Cuisinier. Credit card. Carte de crédit. Carte de crédit. Cup. Tasse. Tasse. Daughter. Fille. Fille. Debit card. Carte de débit. Carte de débit. Doctor. Docteur. Docteur. Dress. Robe. Robe. Employee. Employé. Employé. Engineer. Ingénieur. Ingénieur. Father. Père.
père, finger, doigt, doigt, Fish. poisson, poisson, food, nourriture, nourriture, Foot. pied, pied, friend, ami, ami, Fruit. fruit, fruit, girl, fille, fille, girlfriend, petit ami, petit ami, hand, main, main, head, tête, tête, helicopter, Hélicoptère. Hélicoptère. hotel, hôtel, hôtel, hour, heure, heure, husband, mari, mari, ice, glaçon, glaçon, jacket, veste, veste, kitchen, cuisine, cuisine, lamb, Agneau. Agneau. leg, jambe, jambe, man, homme, homme, manager, gérant, gérant, Minutes. minute, minute, morning, matin, matin, Mother. mère, mère, motorcycle, Moto. Moto. nurse, infirmière, infirmière, pants, Pantalon. Pantalon. pencil, Crayon. Crayon. plate, assiette, assiette, police officer, policier, policier, pork, Porc. Porc. programmer, Programmeur. Programmeur. rain, pluie, pluie, salesperson, vendeur, vendeur, salt, sel, sel, second, seconde, seconde, shirt, blouse, Chemise. Chemise. shoe, chaussure, chaussure, Snow. neige, neige, sock,
chaussette, chaussette, sofa, canapé, canapé, son, fils, fils, stomach, estomac, estomac, store, magasin, magasin, sugar, sucre, sucre, sun, soleil, soleil, taxi, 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 tea, thé, thé, teacher, professeur, professeur, television, télévision, télévision, today, aujourd'hui, aujourd'hui, tomorrow, demain, demain, train, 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 vegetable, légumes, légumes, water, eau, eau, week, semaine, semaine, wife, épouse, épouse, wine, vin, vin, woman, femme, femme, year, année, année, yesterday, hier, hier. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.